Video asina leiriba, Yangliba Mayamda Entertainment Oina Semjabani. Video asida atamna na Mayamda Singnaba, Karimnaba Lejade. Amadi, Political Kayadasu atamna Nangang Bisakpi Taujabanate. Masida Oiriba, Toriba, Ngangliba Kayasi Writer Majiwakani. Writer Haise Kanagi, Emungda Changaga, Hangaga, Ebanate. Writer Haibasidi Karino Kangdaba, Amada Semjabani. Kanagi Punsida Panabasuyai. Kanagi Punsi Rolsu Manabasuyai. Awabagi Wakanchab Manabalambi Singni. Ang kontrabay magiray pag sila'y abay ray siya sing naninhan na nasundok na bahot na riba ni apumba na panggal ni panggali. Kailan siya? Huye! Michael Jackson mandara aise mani kaina ga hair to manda ito nang wera ai di besulang malu kai wahai no aduna karamba country gi language no aduna ai su khangwadagi haidokiyoni ai su kangde nyai he nang su ado kaidawri no som isai sakna isai sigi suda wakan thok tabase thok puraina yingnam bida kaigino amu khangba hoisina kaidobagi khaludun no mo kangde simina mi hak mitu ai koi masen jingsinaba ya siga khanda yarimo anakpa miyoiba akhoi wakanida kamaina sarino khangdeni kayam kuina yauraga laikhidoino sibo laikhini matam tumada lairoidaba matamdi nang ai sirakanda lairo ngammu ngamine akhoise ado miyoi amana mana tawliba thaba ado tawduna adum lehanlu mana tawliba thaba kayado kala unu insilunu tawliba kayado soide lale ngangbirunu soija sanu lanja sanu aikoina masida aikoigi asoiba kaya aranba kaya hairunu karimta kanaroi soikiba lankiba kaya do soiganu langanu haiba yaroi mana soiribadu nangna khangnabanina nangsu nangi kokta phajana adum lehalu nangna soigadabadu mahana nangi nahutsillaga soikibani masida nangna saurunu nangmu mahana kalamnani nangi punsido nangsu soidanaba mahana hana nangonda uhilambani maram asina iramdamgi miyoising ase loina phattabani asoiba ngatani aikoina tawriba kaya ase khangna tawribani chance phangne khanduna masida nang ai haipa sarunu nangi tungda kanasu leiroi ko sumeto nang aina kam bharadana kari ai di fai nang di khande nando na du dia wali bani ish kamaina se asije khono tu asideje kariba nangna faragana nangna khare nangna phatragana nangna phatre